Ni gukujiri mwago jumunene Greenwood Mall iria iri Mutindwa, ondi Weru TV bagwatanirite na muthekania uri nkuma Daniel Ndambuki, uria wijikene mono ta Churchill, gutigira mwambirio jwa iera ria thigunku. Nduka ni cionete kanya kuugiria biashara ciao, ondi mambura ja uthekania ja Churchill Show jerigiri kuthithika guntu kuu Jumamosi ijite. Ni nthuranirite riboti iji. Ananiita DJ Denny. Na mimi naitwa Miss T. Na DJ Tush. Aya. Attempt. Jukethirwa juri mwago na nkanya utarara kwona Meru mweri juju jwa gukungwira thigunku. Weru TV ni guchanchamura akari ba Meru na ibindi bia imwe kwa imwe Greenwood Mall. Atangazaji ba Weru TV na FM kinya ni bonete kanya kwaraniria na Daniel Churchill, uria wirigiritwe kureta uthekania bwa mwanya Meru Jumamosi iji. Meru County, we are planning a show hapa Greenwood City, siku ya Saturday. 6 tutakuwa na comedians wale wengine kutoka Churchill Show, akina MCA Tricky, akina Teacher Wanjiku, all those plus artist wa hapa Meru pia. Churchill najukitie kanya gucokeria nkatho baria bamugwatite mbaru, irio mutu jwa Lea, aria kinya biashara mwanya ndene ya mall iji ciumbite gwitumiria. Hiyo unga ya Lea. Palea Millers, thank you very much. Shule inaitwa Merisho. A school, the best school in Eastern Central Africa, iko pale Isinya ya boys. Tuko na KCB Bank, tuko na Java. Nduka itagwa Victory Furniture Meru. Tio twendagia iti ta ino mukwona twikaririte, and quite a lot more variety. Nkuruki ni agwatite ugeni Ameru bonthe gukinya kurio ntuku ya Jumamosi kenda kunangwa mbaru. Kwanza to thank also Weru TV and Weru Radio for coming big through in a big way. Wamekuwa hapa kutoka day one, na hii sio mwisho. This is the beginning of many, many things tutafanya. So kama hujachukua tiketi yako kwa Madfun, make sure you're here on Saturday, tarehe 6. Setup inaanza hapa kuanzia kesho. It's a lot of work itafanywa hapa. Lots of music, lots of laughs, lots of food, lots of good vibes, and most importantly, wewe. So hope to see you then. Ufike mapema, from 5, show inaanza 6:30, and then we're going to have an amazing time. I can't wait to host you hapa Greenwood City Mall. It's a beautiful mall. Maureen Kinya, Weru TV. Nikaekewa chapati na sistangu. Na kuna mahali tulikuwa tunacheza mpira hapo nje ya kwetu. Na sasa sitaki kushare hii chapati, nataka kupita straight nikashare na jamaa mmoja huko. Sasa nikipita, kumbe hii kamfuko hapa ndani, na nilikuwa nimevaa kinyasa, kametoboka hivi. Chapati iliangukia hapo kwa uwanja. Yeah.